Hello guys, nabonchauvin avelin kahin limkit uvin ahi. Tunia hi ipi sei diu ham tile, khatvei ibol ban u sugar damdoi chungchang chu ahin, hiche hi nahsah mona ana koi pou hitin, amu jouse in lungset tah in ana veuvin lang ahiloule kasei hi ana ngai leu chun iphatchompi teitei diu ahi ti hi kahin seidoh nom in tin. Hichun amasapen a isei diu chu ahile, ipi ham khatvei amasa chun, thingna ina bol uvin, ina sei uvin, hiche chu apha lheh e. Ahinla hiche sanga phacheh khat chu ahung kihetdoh toh kilhon a tunia hi athah a hung kibol kit ahin, hichu ipi ham tile, ikom uva um, itahsan lou, ima ina gelphah lou, changkhado, ahiloule changkhana iti diu ham. Hiche hi khat sang chun a course jong achom jo in, abol nop jo in, amu nop jo in ahi. Khat chu ahile lha nga lang don ding ahin, ama hi 15 days ati. 15 days, ahiloule asangpen a 20 days bou ahi. Hichun ken jong khat chu lha ni lang kahin don in, akeh khat chu ahung kin ahivangin, ahung tah a, ahung hoilou toh kibol phat chun hiche hi in seipeh phat in hiche hi kabol pei kit in, ama hi ni 15 kabol chun normal dih chan themcha khat bou vah in, ni 20 kahin bol le tu hin sugar kiu hilou, sugar jong aphan, BP jong apha in, chule fatty liver. Hicheng thum a hi pha hi, ahinla, hi fatty liver vang chu kakitest pon, ni kakitest in, ni 20 kadon hin a normal tan ahi. Hichun hitobang ina hetphah lou, ija ina gel lou, thingna louna ho Pathen in eipeh u, ikitu thei ho, lou lah a jan pan a damtheina a, apan jong hin Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun keima kadam banga nangho jouse jong nadam diu deisahna chu tunia hiche hi khohtah a kahin bol kit ahin. Hijeh chun sopi u nao koi tabang sugar nei a, ahilou ahile BP nei a, fatty liver nei hon deh deh in hiche hi pontho tah in ana ki-om u te ti chu kasei nom in. Ahin hiche hi ipi ti om da ham tai ahile, ama hi lo ding, chule sop thengsat ding, ama hi ipi ham athengsat nan igel ji vanga, imu ji vanga, ana nen ji hi. Sop thengsat ding, om ding, hichu ijat iti om da ham tile, khon khat hung dohna dinga khu khon ni le keh ho tabang hi, tui hi bel neo khat na i-om thei dan khat na om ding, ahung so tah le khun ama ana hi lhah ding. Ana hi ilhah jou teng le minute 6 tabang bou hon ding. Minute 6 tabang ihon jou phat le dop lhah ding, kikoi khing ding, khing deh hilou ding, lum hiu hiu a khu don ding. Iti phat le don ding. Iti ahile jingkah a fasting a imacha ineh masanga hi ama hi don ding. Idon jou teng le pungkal khat sung hi imacha neh lou ding, bu jong neh lou ding hi. Hichu pungkal khat sung chu ama hin isunga hi na atoh ding tina ahi. Hiti jeh a chu ama hi mu hah lou hin, in vel a hung kitu thei, um jing thei ahi jeh a chu khat pa sanga chu beijo ahile, hiche hi mipi a dinga jong phachom teitei, ken jong kahin bol tan, ahe ho chun 15 days atiu hin, ken vang 20 days kahin bol in, 20 days a chun ka BP le ka sugar vang chu a normal tai ti chu kahin sei nom in ahi. Hichun ka sopite ho chu thase pou hitin, kei tabanga damnom ahilou le nat nei a kingaise se ho chu kingaise tahih uvin. Tua hi icha nom pouva, ibol nom pouva ahile, lou lah a hi adim tan ahi. Hijeh chun thase pou hitin, hiche changkhado hi, tu hin aphat chat chu hita hih jongle, kum kit nang le jong phatah a ikitu uva, inkhon a ikilo uva, ibol u le idampi diu ahi, ti kahin seidoh nom in ahi. Hijeh chun tua hi, ken jong ka in mun a umlou hin, upa masa a thingna in seipeh pa koma chu kaga kilo kit ahin, tua jong kaga lo ding ahin, kaga lona ho jong kahin vetsah ding ahin, chule asot dan, ahon dan, ijakai chu atui dop lhah tokah chu ihung kivetsah diu ahin, hiche jong hi lunglut tah in ana veu tin, chule ana ngai u tin, bol leu hen idampi diu ahi, ken jong kadampi. Hijeh chun nangho jousen jong nadampi diu deisahna chu hiche hi, hiche vlog hi khoh tah a hung kisem kit ahin, hijeh chun tuhin abanban in iti bol ding tan ham, chule kaga lona ho, chule kakisopna ho, kakiomna ho, abanban a ihin vet diu ahi, ti chu neokhat kahin seidoh ahi. Hiche hi mi tampi a se lou, lou a phatna kha, hiche hi lou a sem dinga kaga lo kit ahi. Chu ipi ham tile, changkhado, changkhana, ti ahi. Hitia hi ana sia lo changkha chu koi jousen ahet nalou ding ham na. Alim chu changkha chu khat chu le amin jong helou na. Aumna jong hahsa uva na. Changkha hi ahile chun hah jong hah talou, mi jousen jong ahet na. Chule damna a jong ama hi gang ngai chu na. Gang ngai chu. A process gang ngai chu. Mi jousen ahetna a kibol cheh dinga chu na. Ga bol ahi bou ve. Acha, pha chu, pha chu. Natna dang dang jong phan te kati chu. Khat keu hilou a, khat lang thum lang pha ja. Khat keu hilou di. Apha e ti hi. Ipi pi ba ti ta mo. Ati sei na. Hi sugar. Sugar, ba, aban le, sugar jong. BP jong. BP to, aban le fatty liver. Fatty liver. Thum ahi. Khat la. Khat le, khat la. BP na sei a. Aphatna tam in a. Guys te ho, changkhana lo a kache in, tuchun kahung lhung kit tan, hiche changkhana hi tua hi kahin sop ding, neokhat la kahin om ding, kahin don kit ding ahin, abanban a hin vet kit jing nalai diu ahi. Tua hi, in kaga lo a, in kahung lhun a, kahin sop thengsah ahin. Tua hi, ivet le atheng atheng a kimu ji ahivanga, anen anen ji ahi ti ahi. Kahin neipi kaloinu in, tua hi lungset tah a hiche hi eisop thengpi ahin. Hiche sop chai chai le, kahin hon kit ding ahin. Hon kit le kahin om kit ding ahin. Hiche phat le chun kahin don ding ahi. Hichan gei chu abanban a hin kivetsah nalai diu ahi. Hichu neokhat kahin sei ahi. Hiche glass khon ho hi, ni le keh tabang. Chobel a hi lhai ding. Ni le keh tabang. Tia khon hiche ho hi. Ni le keh ho tabang hi om ding. Hiche chu akan, ahung kan ding hisa. Ahung kan phat le, idop lhah phat le. Hiche bel a hin lhailut hin tua hi, tui omsat ding, i omsat jou phat le, ana hi lhah ding ahi. Tuhin tui ahung sodoh tan, hitia hi i om a tui ahung sodoh phat le hin, ana hi lhah ding ahi. Lhah ding. Hiche i lhah jou a pat na hi minute 6 tabang hon ding ngai. Hiche hi minute 6 tabang kahin hon ding. Lhah chun dop lhah ding. Lhah jou a ka om chu, min a tua hi glass a kahin lhai lhah ding te. Hiche i om min teng le hin atui hi yellow thim in in vet. Aum jin. Hiva khon ni le keh kilhei chu tua hi khon khat bou hung hi te. Hiche hi an neh masang nga don ding. An neh jou, i don jou pung 1 jou a khu, an neh pet ding. Hichu neokhat hung khel sao hin, hiche hi ama hi sugar, BP, diabetes seh seh poi. Chu thanom tah a i bol uva, i don uva, i dam diu deisahna a hung kibol ahin, lunglut tah in ana kibol u tin, damna jong nei u te ti chu. Tuni a neokhat mipi khohsahna jal a hung kibol thei sun chu, chan chu tante. Tua hiche hi kan don dei tai. Kan don chai le, tuni a hiche vlog jong hi achaina hung hi pai dei tai.